继续再弄一个。继续。你给他看一下这个。The blade depth can be a little bit deeper。那个刀身切厚一点点。刚才有点浅。这个是破的。我知道，稍微一点点，切厚一点点。Creasing line can also be a little bit deeper.把它取下来。This time is thicker. 没事，可以，没事。一会儿把它弄。把它关了一下，没时间了。Creasing line need to be deep， 没那个。